and gentlemen, now Mehan High Speed Catamaran arriving at Got Tau. We are arriving at Got Tau. Passengers who are holding a ticket to Got Tau, or the passengers who have a pink sticker on your shirt, please get ready to disembark and use the rear backside exit. Please use the rear backside exit. And make sure you have all your belongings with you before leaving Catamaran. If your luggage inside the cabin, please take your luggage with you before leaving. If your luggage inside the cabin, your luggage at the pier, our staff will take it up to the pier. We hope you have been satisfied with our service. Enjoy your trip, and we hope that we can give you our service again next time. And for the passengers who are holding a ticket to Chumphon, Hua Hin and Bangkok, please stay on board. Chumphon will be the next destination. Thank you for your attention. เรียนผู้โดยสารทุกท่านทราบครับขณะนี้เร็วๆไม่หาเดิมท่านมาถึงเกาะเต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่เกาะเต่าเพื่อสำรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยและรอใช้ประตูทางออกทางด้านท้ายของเรือได้เลยครับในนามของบริษัทเรือเร็วลมพัทยาจำกัดขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้และไว้วางใจในบริการของเราหากเป็นสิ่งผิดพลาดประการใดบริษัทเรือเร็วลมพัทยาต้องขออภัยไว้ณที่นี้และระวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้บริการท่านอีกในครั้งต่อไปครับและสำหรับท่านผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปยังชุมพรหัวหินและกรุงเทพThat's